nangli tum BPL number Chelang igloma mate pining la 2022 la soning kan bangku an si Akimi kilong ma la so puthak nangli tum chichini igloma jong se chin lang pulate nili la so video sinali tum han nang kiwan pilo la pen afrangsi la nili men la ke avinas teron la pen non kilang bom nangli tum la bangke karbi teach 2.0 YouTube channel la pen non la so channel long jong si komane abang pu abang pi jong si kilang bom Akimi lang pulate nangli tum la subscribe put tok dui la dak nangli tum berik det non la pen adung het la dakta berpon igdernon la pen pader depin pen la so video put hagle chithan pononang la pen nangli tum video ki cheng pen ki judan langon la lopul nangli tum klardak pen hola ki claim ko son si ki claim ning ma ko son si ka download ning ma la bangke nangli tum chini ikpo la pen non tuke ta pleng da po nangli tum ta chini iglo ka ansu ke pleng tang ma la pen nangli tum tuke nang pe pleng dun igon nangli tum ko chinghon la pen support do polote la lopul nangli tum giveaway bangke kilongi ba chance bange do iglo la sila so video nangli tum kilang pen lang misen pole nangli tum kan ma share un share igon la so video la pen like comment la hai ba nangli tum se chini lo la si pader depin pen kai ke so nangli tum la intro banga sap so lang igon intro lang det pen le ala video arlo chethan pononang mate video lang dam donang la penali tum la screen long thek pon long pol nali tum jong si lang dami pol la so video description along stami link bang long pol so link long ber pen nali tum azad brother pen stami pui gola pen ching pui lo tela sonar jan nali tum athing matan lang ikpo la pen aprang process je thandam iklo na aprang process bangke nali tum state bang select aprang iknang po state dak select nang po ko so state ma nilida asam select ik elo lapen lason olom sung hong ik chat nang po dak nang litum chung hong ik chat nang po lan lapen lason dak chung hong ik chat pen ko nang litum dak thek po lang po district bang select thu nang po lapen video nang litum kecheng pen kijut an lang lo pol la details bang e nang litum ta dak chini ik po mate thek long po klar dak pen ke chini ik fansi nili dak nang piklang pon ikpo lapen nang litum non dak state selected pen district ban litum dak pen select pon ikon nili dak district select ikpo karbi anglong lapen nason selected pen ak sub sudak loading po loading data fit lapen aprang process nili nang piklang pon to po lapen nili dak karbi anglong la select pon ikelon lapen non nang litum akko dak block bang select pon to nang ko so block ma la blog bang nali tum dak amri bokajan chinthong la pen haura ghat lang sumepi lamba jong nili rong mungwe rong khang semi lang so cheng nang tum dak blog bang chongwai pon ik nang po nili nali tum nang phan nam pik lain phan ko so adim bang sinili dak select nang po nili dak rong mungwe select po rong mungwe select dat pen akko dak loading le po la pen aprang process nili nam pik lang pon ik po ladak pen nili select pon ik elo rong mongwe abang lapen nalitum la so channel long jong si non kilang bom Akimi lang polte nalitum pader depin pen subscribe ikon lapen adung het stame bell arjan dui dak nalitum ber pon ik denon la lo polte munon pit lasun kaprek update nalitum kilang longi mate kachini ji afan lo lapen block selected pen afid nalitum dak thek longi order by nalitum la belich bang dak order by la so dim nalitum select pon po Bearded pendak hini do bilis wise la penen name of the head waist pudin nalitum la aber bangles select pon egon name of the head waist bangles select pon egon la selected pen lason thak thak sidak asap sudak loading do po loading dak asap so reading chat titi nalitum thek pon longi la screen along la pen nalitum dak la order by selected pen nalitum la panchayat bang select on panchayat ban nalitum dak pen select pon ik nang po panchayat no panchayat nalitum dak pen select pon ego dak panchayat ave pusipu la pen son thak thak se dak ta sab so dak loading ik po dak network
asap so a problem se loading abang England chat titi dak mate slow chat titi la pender nalitum la aber bang nalitum lang pon igon dak pen row in single page puthek loi nalitum la sodim nalitum dak kana page bang nalitum dak open igi mala so page la banalitum dak pen select pono ni lida 45 bang sidak select lo la pender la nalitum dak pen fill up tang thai apit nalitum nili dak nam piklang pon tu wai phak po state bang assam lo district banali tum lak karbi anglong lo la pen local language pen da chok la pen english pen nali tum da hini language lo hi nationally tum bangla english long le ber ego district selected pen finally tum block bang select ego block selected pen fit nali tum la panchayat bang dak pen select ponang po la pen order by la pen row in single page la son nali tum dak pen select pon ik nang po la pen de nali tum la aber thek lo hi dak aber la ketok submit pudui la so dim nalitum submit iko la pendak asap so apor nang chat ni dak loading bang la sinili dak video bang puching ton ikok po la pen frang proses nalitum nang lang don iko la pen la son thak nalitum dak details bang dak nang chiklang ikpon nang litum la BPL number la pen kaprek job card number lapen unique ID family ID lapen daga son do ulang nang ciklang igi dag nili nang piklang pon bangkel an nang piklang pon dak thek that po lapen la dakta nang litum arong sivet amen bangkali dak arong tin amen nang litum thek pon loi lapen la son dak penang an dak alis long mate amen bangke dak do erlo nang litum dak thek lu pon long po dak pen sinang litum amit hang amen bang ciri nang po amit hang amen ka ciri ya panalitum lapua kungdui la 3 line edim nalitum dak ber igon 3 line edim ber ik det pen find in page punalitum dak pen tek pon longpo la find in page la so dim nalitum ber penalitum mit hang amen dak tok igon te dak nanchiklang ikpo nalitum amen bangke la hello proses ba nalitum la so video kilang pen tek pu pusi ning che thelo la pen dak penang an abang pu abang pi amen ta do pek an dak la pen BPL number ta dak long thai pa nalitum la pen nalitum print out option bang dak pen bang pps ta min nalitum screenshot and that pen nalitum print out that bang print out ik that no la pen jong si nalitum PC mate laptop pen jong si video la son kilang dampol nalitum hodak bang option to ko ka tek la pen nalitum dak pen print out ik that no la pen details ba nalitum lang ik long pon la dak pen la hello mo la so kelang nalitum na ki check ho jong si pipine problem do pulate nili fana kontek igon nili stamin ang chirap do ni fan stame bor i po la pen la bangke rong mung ve area long ka an ma arong ke do la so rong dak at amen amen do po la pen la abang pu abang pi amen ta dak do ik po la bangke non Akimi tum 100 la bang aban tum han bang ali la Akimi tum la non 2022 la so BPL la list lo la bangke la so video ke lang pens nali tum download hek pumate chelang thek pu sining thelo la pen video to lang misen pol nali tum ka an ma share on share igon la pen na son sona video ke lang long bo me phan nali tum la karbit teach la logo mate arjan dui nali tum thek pon lai la video ki jut molam la pen la adung het nali tum atumia video jong silang le lang pol nali tum lang ikon da ka do ikalo lanchot lo la sipinia video long bangke la anchalo mo next video long le chitong nang tang te do me thak me ka do ka vi karbit teach 2.0 youtube channel ke lang arad 1 pasta me nilhin pen kardom